Tuchung Imphal a kui sol lou beh a gache a gakisalal ho, Mister Lamjathang le aloi ho, amaho tulai tah in athu hi hot topic in ache lheh jengin, hiche chu ipohnat jeh u le ilunghan jeh u, athilbol ideilou jeh uva jong tuchan a chu thiplou ahin. Tuni kho ahin iseidoh nom le itahlang nom u chu, amaho kilamkaisah tah a Imphal sung galut u henlang, nam sunga nampi na katong e tiu henlang, kilamkaisah tah bangin hinkho mang u jongle, achondan le athilbol hi lamkai dihtah chonna dinga lom hinam, ti hi tuni khon naveu hitin. Lamkai khat hitia um ding mong hinam? Lamkai khat ahilouva le dihtah a lamkai hin tuhdoh thei ding mi khat chun ipi abol le pha ding ham ti hi tuni khon natahlang u hitin. Ajeh chu kilamkaisah ahivang athilbol u hi mi lunglhai lou u hi. Hiche a chu lamkai khat hina dinga lhing chu ipi ham ti tuni kho hi ina tahlang diu hintin. Hiche channel hin view jouse nabonchauvin Pakai Jesu minin lemna kahin nei uve. Tuchung Imphal sunga gavah lut ho hi koima sol louva hung che ahiuvin. Chuteng tah jongle hiche achenau chungthu amasa a, achan, video masa jong ina sei uvin, ina sem uvin. Tuni kho a iga tahlang nom beh u chu, hiche ache ho lah a Mister Nehlal Haokip, hiche news kimu dungjuiya a insung mite in ahilna le aphonna, hiche ho akimu dungjui chu ivetna le hin, koimacha a insung min jong a-oi lou dan u akihe in. Hiche Mister Nehlal chu asopite in message a ahin thot dan u le athu kimu dan chu hiti hi ahin. Sopi Nehlal, kagel toh nabang poi, ipi lung nagel a, agui alha solgo bang dinga pa hiche Lamjathang nung najui a nale khasim hoilang nasim ham, ti hi chu. Thadou nasuh minsetna Kuki kahipoi. Manipur a Kuki aumpoi ti ho lah a najao mong mong ham? Ipi nadeichat, naduchat, lom lom a hiti kisa nahim? Kuki chanu kibolna, Kuki chapa kibolna nasuhmil hitam, Nehlal Haokip nahilou ham? Inu le ipan hiti ding bep ma hi navah a nahin hitam? Sei ding aum tapoi. Kuki nahi tapon, kimuto thei jong ihi tapoi. Koi gam a nachen ding hitam? Katahsan pon, kahechen pon, ole kamang lhet ham? Kithidoh jing tan na kasa vale, napul kigaldou tante. Hitobang bep dinga inu ipan ihin, nalekha isimsah a, ahilouva le nu le pan lekha ihin simsah uva, insung le nampi dou ding bep ma kium, iba kilo ponte, nangho hi nampi ngaidamna a chang nahi tapouvin. Nampi ngaidam nachang nadiuvem? Hitia hi a inkhote a kona jong thuthot akimu e ti chu akihe in. Hiche chun ipi vetsah ham, a insung mite jong lunglhai lou ding. Insung mite lunglhai lou, nabana nam mite jong kilunglhai lou ahi. Ahi chung chona jong, nanghon jong ache ho adia nana jah u le nanghon jong ana ngai kit uvin lang athah beh in. Imphal khopi sunga chamna sem dinga nagavah lut vang uva hi, gal hung kipat na kona ihahsat dan u, pasal ho thi dan, numei ho thi dan, gal a ithi dan u, nagache a nomtah sofa chunga nagatouna a, navel dunga mi hon nasopite atha nikho chu gageldoh tan. Nasopi ho that ho toh chibai nagakibuh, nakioi hinam? Nasopi that ho toh an naneh khom, tui nadon khom, nagakihoulim chu, ache ho, Imphal Valley sunga gavah lut hon thahbeh nagel uvin. Nalungmit in ngaito in. Ikal ho, in ho, jeep le car hoi tahtah eihalpeh uva, eisuhsetpeh uva, janthim jannoiya genthei tah a isopi ho um a, numei ho akiu changseh a kikai lele a, kisugenthei a, kirep ma, pasal tampi alol kit tan a, akhut kit tan a, deilou bol a kibol a, numei ho ajamo pou. Hitia chu thingtum songtum pou, mihem bol a bol louva, suhlutpeh hetlutpeh uva, akhailih uva, atha uva, asatlih uva, akaplih loi um a, aselih tho loi um a, achutlih tho loi um a, ajeplih tho loi um a. Mihem kibolna hilou, Gancha sanga khoh joh a kibolna. Lampi dunga eikikai le, eikikai le a, gentheina ihin to pat dan ho chu athah beh in gel in. Nakihoi diu hinam? Ipi bakse tam nakihoi jeh uva nache u hi chula, ti jing thei hi. Hijongle, mihem khat lunggel pu vang nahi tapoi iti nom uvin ahi. Mihem khat ihile, hitobang dinmun a idin laitah a, galmite koma hitia ga kisung lha thei kit nalai kiti chu, ilungthim, ilhoh hi ipi lhoh ham na, thil ipi lhoh kitoh ham, ti hi gel thei khop set ahi. Nang lhoh chu itobang ham? Agache ho lhoh hi mihem lhoh, ahilou mihem lungchang jong hilou ngam ham ti gel thei khop set ahi. Angolna lom lom uvin ahi. Hiche adeh a kiboina ho ahilouva le Mister Lamjathang le a team ho adeh deh hin ibolnau itup u hi ipi ham itile, Thadou le Kuki tia hi faction dan a versus ikoi lou, ikoi uva, hicheho tahtah in a hitobang ho soh ji. Koima seilouva achamchama Thadou kiphutdoh a, Kuki a hung pen a Kuki kipoi, Thadou kahi tia pengpeng a, hitobang ho, hicheho themthem na issue ho na neocha cha na hi, hitobang ho hi kibol hung umlou ahi. Hiche jeh a hi nam mite ho, adu, ijong athah beh a tuni kho igeldoh diu, ihet diu chu, Thadou le Kuki kiti jong hi, hiche tahtah in a hitobang dinmun hi ilhun u ahin, athah beh a ikhahdoh diu ahi. Ana gel mi lang Mister Lamjathang le loi hon jong, Thadou, Kuki kitia pengpeng jongle chun, hiche chu nang seithem vang, nangho seithem vang, akan ding, akichai ding umlou ahi. Kuki sanga Thadou alen joh e, Thadou alen joh e tia pengpeng jongleu hen, history chu ivetna, history chu mihon amu tengle, koi chu jou ham, koi chu adih ham ti kihesoh kei. Thadou chu Kuki sub-tribe khat ahin. Khat le ni sum dei jeh a chu Thadou fanatic kisa a, Thadou le Kuki akisamkaina aumpoi tia asei taule ipi dia mipi thipbeh a kium ding ham na. Chuteng tah jongle Thadou le Kuki versus bol ding, ahilouva le ga bol a, hitia thil kamthem tah sei lele jong hi ibol lou diu ahi. Mister Lamjathang nungjui ding ikigot lou diu ahi. Hiche Thadou le Kuki itia versus ahung kikoi lou, hiche tahtah in a jong hitobang ho soh ahi ti hi iseidoh nom e. Ajeh chu Lamjathang chu koi ham ti chu ihetsoh kei u ahi. Koi sol louva Thadou, Thadou tia peng lele jong chu ahin. Hiche jeh a hi hiche chungchang a jong hi kipumkhatna um theilou ahi. Ikipumkhatna diuva chun hitobang neocha cha ho hi aman teng kipumkhatna um thei. Lentah tah hilou ahi thil hi. Neocha cha ikibui jiu ahi. Ahivang hiche neocha cha chu eiho dinga kitona um theilou. Ingah uva le hiche a chu kitona um kit thei. Hiche jeh a chu Thadou, Kuki adu ada, nang kei tia kikhenna umlou ding ahi. Kipumkhatna dihtah aum theina dinga chu ibol masat pen diu thil aumin ahi. Ham le pao, hiche chu ipi ham itile, ham le pao kibang, Thadou tribe, Mate tribe, AKTs, hitia chu forum, ipi ham, forum thuma kikhen ti ho hi tribe khoma aumkhom diu, thakhat a iumkhom diu ngai ahi. Hijeh a chu amaho hin phung min hilou, aneitum umlou, min chomkhat a tribe min akithah asem uva, hiche min a chu phung 30 val ho hi aumkhom diu chu ngai ahi. Nomenclature thah Mizo, Zo, Zomi kisem ho hin kipumkhatna hilou a, kibung khenna joh asosah ahi ti jong hi seithei ahi. Hijeh a chu British map ho Kuki country kiti, Bangladesh, North East, India le Burma gamkai a cheng, hiche chengkhom ho, Hmar, Zo, Paite, Gangte, Kom, Chin, Darlong, Mizo, Zo, Chorei, chuteng tah le Vaiphei, Simte kiti ho hi Kuki min a ikithah gop khom kit diu angai ahi. Kilungtona dinga chu um, kilungtona um thei hen tiu le. Hiche nomenclature chom chom le tribe chom chom ho hi Kuki nam kiti, Kuki political identity noiya aumkhom theina ding uva chu Kuki le Kuki, ipi ham, Kuki reunification le Kuki Inpi hi isuhhat u ngai, isuhdet u ngai ahi. Ham le pao kibang ti ho, kivaipohna le haosa thaneina, hiche ho tobang in tampi pa chenkhomna, kipumkhatna le khantouna ho hi um theilou ahi. Hijeh a chu hiche haosa thaneina le haosa kivaipohna hi thunei vaihom hon tulai khang toh kitoh a hi avel vet uva athah semphat diu jong hi hithei henlang le deisah ahi nalaiyin. Hiche nai Thadou, Kuki, nang kei, Hmar, Paite, Zote, adu ada gamtin hi isei uva kitona umlou ding ahi. Hiche ho themthem nai tuchung thilsoh ho jong hi hung umdoh ahin, ichih thei u angaiyin ahi ti hi tuni kho hin iga seisau ahin. Chuteng tahle hiche Pu Lamjathang ho, amaho loi kilamkaisah tah hinkho mang u jongle, alamkai hinau hi nang vang ipi ti nagel dem ham? Lamkai dihtah khat dinga lhinglou ahi. Kilamkaisah u jongle lamkai dihtah lhinglou ahi. Lamkai dihtah khat chu iti uma, lamkai dihtah khat chu ipi abol ding ham ti chu gave leu hen. Nehemiah hinkho thusim Bible a chu ivetna le hin akimudoh thei in. Tulai dunga igamsung u ivet le phat hahsa, ipi ham, thiset, natset, sum le pai hahsatnan eilo dim uvin. Gal le tol a jam le imu theilou le, in le lou, nei le gou, hitia chu thi puldou va phatsah hinkho mang atamin. Kimkhat dingin kibol theisahna le kiletsahna, inchen semna, chule leader hi nomna lama alamvai kit uvin ahi. Igamsung hin lamkai pha, mi kitah, thutah, thipi ngam, anam mi ngailu, ama kisumil a mipi ding gelkhoh hi ingaicha mama uve ti hetdoh thei. Lamkai pha Nehemiah hinkho chomcha chu ivet uva le hin, ama hi koi ham itia le hin, achom lama sei dinga chu Nehemiah hi Israel te gamdang ti chu Babylon a asohchan laitah uva hi ana peng ahi. Soh hina noiya ana peng hijongle Pathen hi ana sumil louvin hinkho ana mangin. Nehemiah hi themgao hilouvin lengpa juhaidom ana hi masa e ti hi isuhmil lou diu. Pathen agin jeh in, Pathen in adom sangin, governor chanmun hitia chun ana tuh pha jouve ti hi Nehemiah bung 10 langa chu kicheh tah a kimu ahi. Juda te thusim sunthem minthang Josephus chun Nehemiah le aloi hon Jerusalem kulbang asep phat u chun alhou pen, ahoi pen ahitai tin ana seiyin ahi. Lamkai pha chu amun ahahsat chana hi hangsan ding ahi dan chu akimudoh thei in ahi na. Chuteng tahle Nehemiah in hahsatna ijat ana toh em? Na, hiche melmaten akisatpi got nau, Jerusalem kulbang asah phat u chun amelmate alunghansah in, hitichun kidoupi din ago tauvin ahi. Kisatpi a kulbang chu suhset behcheh ding ti chu agot u ahi. Chuteng tahle amusit nau, asinmo nauva chun ama hin hitin ana seiyin ahi. Mi lhachom Juda hon ipi ham abol u? Amaho le amaho kisadoh jou diu hinam na? Gancha kilhaina abol jou diu hinam? Kulbang khu meikah setsa songa asah got u ham ti chu. Chuteng tahle ama thilse bola akingohna, gihna le kichatsahna ho achunga hi ana lhung jing, hiche chu gave leu hen. Hitobanga kigihna le kimusetna sangtah tulai jin jong akap pumpum in, Pathen dong pum in, nampi a ding, amite a dingin apang tuntun jengin ahi. Nehemiah hi themgao kane tin jong hijeh a hin akihe in, ipi jeh a kap ji ham itile amite agelkhohna le anampi asemphat nomna chun Pakai koma amitlhi longa, hitia chu ahinkho ana man ji ahi dan chu akimun ahi. Nehemiah a kona lamkai hina dinmun tamtah hi iseinauva imudoh thei u ahi. Hijeh a chun ipi le igamsung le ihoubunga dinga lamkai pha, Pathen akhatna a koi ingaichauvin ahi. Nehemiah banga chu Pakai dong puma, kap pumpuma lamkai hina pohdoh hi apoimo lheh jing ahi. Henge kagunset ding ti ahipon, nampi pohnatna le Pathen doh jinga, Pakai Pathen amasa a koina lunggel a, hitia chu tupgotna pa joh chu isei u ahin. Hiche jeh a hin, lamkai khat dinga chun, Nehemiah hinkho thusim toh, Mister Lamjathang le aloi ho igavena kitoh mong mong lou ahi. Nam mite dinga kap khalou, nam mite dinga tao tao khalou maithei. Ahivanga chu, nam kangailu e atiuva, amaho phatchomna ding agel a, Imphal a galut uva, maipha agahol uva. Hichong chu, midang hile phadia igalmite ho kom ga ahi kit nalai. Hiche jeh a hin, abana isei nom khat u chu, lamkai leadership, lamkai hiding, ahilou a le, lamkai hina a ihet diu apoimo chu ipi ham tile, lamkai hina, ahilou a lamkai khat chu mipi chunga hi thudih a vaihom a natong ding tina ahi. Chule alen hihen, aneo hijongle, lamkai kahi ti thei phot chu ipi ham, Pathen soh, Pathen lungdei natong tina ahi jengin. Pathen toh kilhakang lou, Pathen song puma pang jing mi ahi ti hi isuhmil lou diu ahi. Chuteng jongle, Bible in Pakai soh chun doubol angai ahipoi, tin eihil uvin ahi. Tulai a eiho lah a lamkai kahi ti hon vang, Pathen mai ve louvin, mihem mai joh ave uvin, guhthim a doubol jong khohsah in jong inei pouvin ahi. MP, MLA, Minister, Pastor, Reverend, Evangelist, houbung lamkai, society lamkai, ipi lam lamkai hijongle, hita jongle, atohna chu Pathen lunglhaina a atoh lou le, thina hung hi teitei ding ahi ti isuhmil lou diu ahi. Tuni kho a hin athahbeh in lamkai adang dang hon jong igel diu apoimo in, society sunga youth secretary aneo pen napohna ham, houbung sunga chowkidar napanna ham, ipi lam jong lamkai hina uva ihet diu apoimo dan jong hi athahbeh in ilung uva itahlang nom in ahi. Ana geldoh cheh utin. Chuteng chungle lamkai khat in abol ding chu, lamkai khat mopohna chu, lamkai khat leadership hina dinga chu, thuneina napeh a chu Pathen ahin, nathuneina chu Pathen soh nahina, Pathen ama lungdei lam tongdoh dinga nadeilhen ahi. Hijeh chun natohna chunga chun kiletsah hih in, kiletsahna bol lou ding ahi. Lamkai abang khat loi chu mi thusei himhim thu agel lou, ama thusei le lasah bou chu adih apha le jui dinga deisah dan namkhum jeng loi jong aumda pon ahi. Hiche jong hi chikhelna lenpen ahin, chule khantouna sangin khansohna lam joh nahat jo ji ti hi isuhmil lou diu. Lamkai khat chun eima thu jing chesah a pom kiti bol louva phapen khat ahi. Inungjui mipi ogin ipi ham ti jong ngai jiji angai in ahi. Hiche jeh a hin America President masapen George Washington chu President ahi jing vangin kiletsah himhim louvin soh bangin natohna dingmun jong akihetmosah pon ahi. Ana um in ahi. Nikhat George Washington chu akholjinna khat na ama noidoh a lamkai khat in mi phabep toh thingtum lentah khat ana pouvin, alamkai pau chu kilamkaisah tah in, asohte thingput chu put hu louvin a, hitichun aphonan akisen jah, akisen jah jengin. Ahile George Washington in hichu amu phat in alunggel anom thei tapon, asakol chunga konin akumlhah in thingtum lentah po chu aga kithopin, aput lhungna ding mun chan aga panpi in ahi. Adalhah ding konin aman jong alamkai pau koma chun, khonung hijongle hitobang thingtum lentah ham, ahiloule natoh hahsa nathoh lel u aum tengle neihin kou jiuvin, kahung kithopi ji ding nahiuve, keima kahile George Washington kahi, tin adalhan ahi. Hiche thu ajah u chun alamkai pau kilamkaisah mama jeng chu ajahcha lheh jengin ahi. Ajeh chu George Washington chu America pumpia President mi jouse het ahin, hitobang lamkai lentah kineosahna, amite khotona chun mitin lungthim atongkhan ahi. Hibanga hi tulai eiho vangin lamkai hina neocha inei le kiletsah tah in ingong vaiput le jiuvin kineosahna mong mong inei ji pouvin. Hijeh chun George Washington, America President masapen pa kineosahna hi khilna inei diu ahi. Pu Lamjathang le a team ho, a leadership pannau adihlou dan, ahilouva le ki leadership sah ong le, itobang chu leader dihtah ham tuni khun itahlang uvin, iheuvin, lamkai kahi ti jouse jong athahbeh a igeldoh diu ahi. Ngai jouse, Pathen in phatthei naboh tauhen.